Ngekudiang ci sisian kubaran. Hah? Makapletin tuh. Angliku. Nyusep mari kandang celeng. Inggih, wénten mesah puniki rauh Ratu. Janapati kita prapta ini. Eh, Janapati, dadi teko mai ya. Aduh, jati nian kali maurip sira Brahmana. Eh, ayo, dadi rasa salah nih. Para sisiané nu idup. Ayo, kita wekadi. Wéh, Janapati, cai da, cai demen nén malu, nah. Menawa tan luwung kita. Wih, kawisésan sira bubaran. Mirip sing nawang, cai kéngkén kawisésan Ida Pandita Agung né. Karana marwantani kanang telenging gelap. Tegur cai, titip cai, dugasé malu entung cai, kema ka pasih jak mati, benyek di keneh cainé ketut, nén malu nah. Méh makada. Kita prapta ikéné. Dot ngejotan bangking cai mai. Yé, jani pén teka mai cai kijak-kijak ngiring ka ngedot nang bakti, ka ngejot bangké ci mai ya. Luas karena dening sojan seketan. Sadia. Ya. Hei, Brahmana barang jatuh puyan iku. Yé, Brahmana barang anaké buka yé. Yata inganika maurip kaping loro. Yata inganika tan sida maurip kaping telu ya inganika. Nah, kadi rasa jani nyidang cai idup ping dua, jani kéné nah. Jani nu nyidang sarat nyai idup pang telu. Yata tekadnya sira laku yang pati. Nggih. Wenang Amara Jaya, sira inganika Brahmana barang. Yata angamek kanti kana ditya. Eh, patih Janapati aku, nak. Guru ni Ratu mangkin. Yén ada pinandita adasa di gumi cara kéné. Luh gumi. Yén ka kéné-kéné, pandita kadi rasa ring jagat. Apa niking maladiwang utama juga ya. Imitaning mangkana wenang. Awak nia tumuluk saking sangsara, maka sidana suba karma. Iya. Yata wenang, sira manusa ngamek gatuni kanang darma yata marawati kanang. Nah. Inganika kadi rasa ngamek kadi keduka. Ngamek di kanang adarma yata marawati kanang. Nah, sakewala ada amek-amekan kaine sing ada lain adarma gelar. Ada pinandita ngelarang adarma. Ah, pinandita. Bener nih ngai darma yata marawati kanang jagat. Pas pagi, jangan cuma pada Janapati Ratu. Apa jatinian inganika amangan wangke yata marawati kanang pangaskaran. Nah, engké sujatiné bani anak buka cai ngamah kadi rasa bangké ditu ditu. Tunggu aku dening ngojar ku kita Janapati. Bah, air lamis ya bisa, cai liu sama muki kéngkén yo kéngkén. Iya, sing, sing, sing. Anang wong pawestri lambetel. Wah, jeg jeleng kena luh nyen cai air lamis sini memunyi. Apa? Ya temu arah singsal, singsal ri kawisésan, singsal ri sapertingkah. Bener. Oh, pelih sanggup ci pajalan bapané ning ngamah lemo-lemo ngajeng lemo to gitu. Irung bubaran. Amangan sawan kala manusia. Amangan wangké. Apa mawinan Ida Rayu nang né madan bangké? Apa neri katatuaning sira? Empu barang pawekakane kanang panugrahan. Ida nak lingsir boman panugrahan pang cai nawang. Awaning sira yang-yanging durga. Mangaran Buddha, Baksa, Bhairawa, ya tekidanan. Panugrahan Buddha, Baksa, Bhairawa, pang cai nawang, pemawinan bani ya ning ada rayunan bangké. Apa tinian sama kada? Apa tawang cai mirip tu? Hah? Irung pubar. Anyuciakena. Jenana sawa marwantani kanang seta. Sawa to, Paman. Paman, oh. Ngurusi kanang sunia loka. Paman né madan suarga, nak nyupat Ida Pradang, pang tawang cai, da ngawag cainé malu. Ayu, ya kita mawarah singsal. Singsal ya makan-makan sira barang. Wong, ya, kadéna lacur san gumi madan kemulan. Saya waktu sing nyidang koné nyuciang bangké, sahananing bangké. Ada ané mara dadi kanang pangastaran. Nak ngidang patih Janapati ngabénang bangké sahananing yata mara dadi kanang séda. Nah. Yata nganika wong sawiji, nah, yata anyuciaken bangké mara dadi kanang séda. Yata mikir. Yan sampun dengan puput kagelaran tu. Iki sira rakryan patih Wiparaya Amarajaya anyupat yata pinganiku. Nah, jani cutet. Ni Gusti Patih lakar nyupat anak di muka. Janapati Geng Riamak. Saling kita sida mancet pramana sira bubaran. Hei? Adirasa amreteka sawané kanang manusa kita matan kasidan. Wéh, merdeka sawa né ada di seman cai né apa cai sing ngidang. Saleman cai ngamatiang ida anaké lingsir, né malu. Kok sombong? Anawi kana sekanan panca sikata. Ana wadu-wadu, prapatih manca sanak prasama. Sentokakena luwih kalimat. Sira bubaran natan mawedi. Aja cai, nang pendidik, gitu, no. Sampun, anak muda, zaman kini, kalau baju onyang, apa mai, ya. Nih, udah nak lingsir. Berah mana barang jatuh pun lagi. Nah. Enak. Kamal kan digatin kanang urip. Mangké sira rakryan patih Wiparaya marasta yata pinganiku. Nah. Makanya kaya, kaya, kaya ngapa kang sesate? Nah, ada muncul. Nah. Terus? Hebat, ya, ya, ya. Mungkin saja kesaktian. Aduh, alon-alon. Para muncul. Oné sakti. Sakti apa ya jadiné? Ya, tuh, nanti aku pun kita mangké. Enak menjelakno ikanang kawisayan. Janapati ayu yatu egarimu. Janapati, adéng-adéng sesuatan bungut cainé malu nah. Mangké tontonaken kawisésan sira bubaran. Nah, jani bapa paling kéngkén panadéné, jani lingsir. Epon sira ngulun pawéh panugrahan lawan dening Sri Hyang Durga. Mirip cai sing nawang, nak polih panugrahan Ida Hyang Betari Durga Sugra. Yan toning puput ikanang, weja karyaning ulun maluwatan ikanang jagat. Natan sida sahananing manusa mancet jiwa prabadangku. Sing nawang, yang dulu dadi, yang dulu dadi mancet, ini sing ngawak, oh, mula gepaken kanang japungan. Oh, mijelaken kanang. Tuhu, pemastuka. Iya. Iya. Ini pun biasa. Ya, teman-teman, kanang Durga, ya, tuh, teman Durga, kami rasa. Ingat, yatna, yatna, gitu. Wah, antian karuru karo latihan sira Brahmana Barang. Hei. Jaga gunting lupa, maka gitu. Nah. Tonton, tonton, kéngkén, kadi rasa penatih di Upara. Metuan pokok itu ya, Pak. Iya. Dulur karuru karo kawisaya sedaya. Saya wakil. Mangke saja apa bujur. Jani kéngkén keneh cai jani. Betulé ci kadi rasa. Ini penatih sida Upara. Iya. Empu Barang yatu kuwi nganika. Nah, Empu Barang. Yatu inganika luwih karuru karo kang rupanta. Maka eng jani rupanta. Yatu metemai kanang durga yatu kuwi nganika. Tapi durga metemai. Nanging sira Rakriana Patih Janapati natan mundur ratapan. Nah. Arep lawan yatu kuwi nganika. Gusti Patih sing kar mundur ratapan. Wah! Hah? Oh, iya, iya. Yan tuhu makan enak sedokan buat janji. Wih, nah. Orang dadar gigir penunut. Do liu rasa. Aduh, enak, ambil tenang. Lan, tanda jura sambungan kadi rasa kanjeng. Nah. Hah? Empu Barang yatu pinganika. Iki pusakané Medang Kemulan Bipraya Prasta yatu. Nah, ceketné di. Yang mati. Saksana. Hai. Saksana. Sing wani mesti wani.